Ndiyanibulisa ababukeli egameni likaYesu waseNazaretha. Umfundisi ubathanda cwasi ke nonothethayo. Siyanamkela apha ekhaya kwa-Reason to Live. Namhlanje ndiphethe i-guest mntabawo ezawukusibalisele nje ngobomi bayo. Ayibo, amen. Ndiqinisekile futhi at the same time into yobana kukhona into ozoyikha nozoyifunda nawe ezabalisa isitori sobomi bakhe nobungqina bakhe futhi. Tatam, khakubulise ke ababukeli uzazise ukuthi ngubani wakwabani. Yeah. Amen tatam. Manithabathele ithuba ndibulise kuwonke umuntu omameleyo le video egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Ngokuzazisa nje okufutshane ndinguSamuel wakwaSiyungu tatam. Okay, uSamuel lo uBhayibhile. UseBhayibhileni, amen. Amen. Samuel wesibini. Hallelujah. NdinguSamuel wakwaSiyungu bangcwele owamkela inkosi uYesu ngenye imini. Hallelujah. Amen. Ndisindiswe ke tatam ngo-2013. Okay. Bekukubi kakhulu empilweni yam. Kakunzima ngendlela esisimanga. Ndaye ndancedwa inkosi tatam. Ndingumntana apha nam ebefana nabanye abantwana ababizwa ngamaphara namhlanje. Hallelujah. Okay. Benditshaya ke tatam iziyobisi, bengekho hlobo la drugs ndingalitshayiyo. Bendimosha ke, ndimosha abantu, ndimosha even nalapha ekhaya, ndithatha izinto ndihambe ndiyokuthengisa. Okay. But ke inceba kaThixo yandinceda, ubaba lolu kaThixo, ndancedwa nguYesu. Alright. Uza kakuhle le nto ndiyifunayo kanye kanye le. Ndiyafuna ke ngotatam nje uke usibalisele nje ukuthi sike siyilande kwi-background yakho yonke le nto le before sibe siyangena ekuthini ke uzongena kanjani le ndaba ezijobisi. Ukhulela phi, ifamily yakho kanjani nje, siyasi nje ukuthi usilandele i-background yakho nje sikwazi. Ngokokuzalwa tatam ndizalelwa kwimihlaba yaseMossel Bay. Okay. Asihlalanga kakhulu ke lacala abazali. Okay. Bathuthela kwicala laseGeorge. Okay. Wetatam ndiye ndangumntana ke okhulele eGeorge. Okay. Kodwa ke ngenxa yesimo sabazali nangenxa yongquzulwano ndi-endaphe ndikhulela kumakhulu wam. Okay. So abazali bakho baye bahamba banokungaboni ngasonye. Wetatam baye bahamba bohlukana. Ndicinga uba yenye yezinto eyaba ngumthalela ekuthini ndibe sisikoli kanye ndibe ngumntana omoshayo. Okay. Iminyaka yakho ngeli xesha ingakanani ke ngoku xesha kwenzeka yonke le nto uthetha ngayo? Okanye futhi at the same time ndiyarhalela usizobele lo mfanekiso engqondweni wale family wawukhulela kuyo, like le kamamakho notatakho, like bekusenzeka ntoni phaya kwifamily, like nje ukuyinabisa nje yonke laa nto leya. Mhlawumbi zikhona nawe iinto ozibonileyo ngexesha mhlawumbi bexabana phambi kwakho yonke laa nto leya inje, okanye uhlukumezeke ndawoni okanye wahlupheka ndawoni le nto yokohlukana nabo. Khawusivelele nje ezo ndawo ezo zonke ezo zinjalo. Bendimncinci kakhulu elaa xesha tatam. But eyona nto ndiyiqaphelayo bendibabona nje kabexabana besenza yonke laa nto. Nakakuthethwa ke like bexhwithana ezifowunini. Okay. Laa nto yandenza ndanenqala. Ndingumntana okhule nenqala. Laa nto yandenza ndanenzondo. Okay. Ukubona abanye abantwana benomama benotata. Mna zange ndikhule ndingakhange ndibe nayo laa bond mna yabazali bam. Okay. Ndicinga uba yenye yezinto tatam endenze ndangulaa mntu ndandinguye elaa xesha bendingekasindiswa. Kuba bekunomsantsa phakathi kwam notata wam. Ngohlobo endikhule ngalo, ndikhulele kuloo mama. Okay. Ibindilimaza laa nto yoba ngaba kakufuneke ndiyothathwa ngutata kanye ndiyohlala notata, ibe ngathi utata akanalungelo lipheleleyo like ukuhlala nam. Ifayithi yabo yahamba yachaphazela nam. Okay. Ndaphetha ndiyeka nasezikolweni ndingumntana otshayayo. Ukutshaya kundiqala esikolweni. Okay. Ndingamameli tatam. Bendingenayo laa nto yokuba ndiyafana nabanye abantwana ngenxa yesimo endikhule kuso. Laa nto yandenza ndakhohlakala. Okay. Laa nto yandenza ndangumntana ongu-I don't care. Laa nto yandenza futhi andabi nantlonipho nalapha kubo. Okay. Amen tata. Amen. Useza kakuhle tatam, and ndiyabuva ubuzaza nobunzulu bayo le nto othetha ngayo. So ndiyarhalela ke ngoku ukusingenise ke ngoku apha kule ndaba yoba uqala kanjani ke ngoku utshaya
uqhubeleke nje uqhabalake nobungqina bakho. Andifuni uba ndimane ndikuphazamisa because busowusiza kakuhle, ngoku ndiyafuna nje uqhubekeke nje nokuthetha nokubalisa ngobungqina bakho nayo yonke laa nto leya nje. Nokungena kwakho kwezi zinto kwaqala kwenzeka okuthile, kwabuya kwenzeka okuthile, njengoba uhlangana naba bantu kwahlangana kwenzeka okuthile nakuthini, into ezinjalo nje. Yisa ke lapha. Oh no, ndangena kancinci tatam eziyobisini. Okay, Le nto iqale esikolweni okay. ngokutshaya ifeki, ngokutshaya izoli. Loo nto yandenza ndasiyeka isikolo. Okay. Ndithe ngosendisiyekile isikolo ndadibana futhi nabanye abahlobo, abanye abangani abangatshayi le nto ndiyitshayayo, abatshaya nezinye izinto. Okay. Ndaye ke yazitshomi zam beqhubeka bona betshaya ii-Mandrax. Imake ke tatam ke kuloo ndawo le uthetha ngayo, sorry uba ndikuxhawule, ndiyafuna ke siyivelele le ndawo. Ingxaki mna ndiyi-understand uba umntwana ufikelela ekuthini asiyeke isikolo xa bekutheni. Khawucacise kuwe kwenzeka ntoni ukuze ucoma hayi ngabona isikolo ngoku ndisiyekile ngoba mhlawumbi ndifuna ukuphila impilo endiyiphilayo. Khawucacise nje loo ndawo le injani. Tatam, ngohlobo endandisicingela ngalo yayingathi mna isikolo akho sidingo sokuba ngaba ndifunde okanye ndandizibona ndingafani nabanye abantwana. Okay. Ngenxa yohlobo endikhule ngalo. Ndandinenqala ngehlobo lisisimanga. Okay. Yilaa nto yandikhokhela ukuthi manditshaye iziyobisi. Okay. Eziba ndisitsho tatam, ndaqala kancinci. Ndaqala ke nto zincinci kwiifeki, ndaya kwintsango, ndaya kwi-Mandrax, ndaya kwitiki, amaqhuzu, yonke laa nto. Iqhuzu ikhona into kuthiwa yi-rock. Okay. Etshaywa ngefoil. Nditshayile zonke ezaa zinto. Ndikhumbula uqala kwam ukutshaya. Besibane mos sitshaya izoli namajita, sitshaya izoli. Okay. Eziba ndibane ndihlala nala majita kanti nabo aneetshomi ezitshaya into ezingaphezulu apha. Good. Njengoba sihlangene ke kutshaywe nezinto, abanye baze neepilisi, hayi ke ndaqale ndangena apho. Ukutshaya ii-drugs. Okay. Impilo yam zange iphinde ifane nakuqala. Ngoba ndaqaphela into eyi-one, intsangu ayifani neepilisi. Okay. Sohluke ngantoni? Nangohlobo lokwenza tatam, because intsango bendiyitshaya nje, zange ndaqhekeza ekhaya kanye kuthiwa ndabe ekhaya ndayothengisa. Ndithe ngoku ndiqala ke ngoku iipilisi, hayi ke ndibane ndithatha nalapha ekhaya ndiyothengisa. Ndaye ndingena kwi-drugs. Laa nto ndaendapha ndibethwa nangabahlali. Inoba ndibethwe 2 times ngabahlali. Cause ndaqala ukumosha apha ekhaya, ndamosha nasekuhlaleni. Okay. Yilaa nto yandenza ukuthi ke ngoku ndijonge kakubi nangabantu. Ndathathwa ke ngoku njengomntu wonke olipharapara lapha engingqini. Okay. Impilo yam yaqala njalo tatam Ubiza into ukutshintsha. ezinjani ke ngapha ekhaya nalapha ekuhlaleni? Ungene kwezo ndawo ezinjalo. Hayi, apha ekhaya ndiba into tatam, nje for istart uba ngaba ndibe nento yokutshaya, kandifuna uyokumosha, ndandisenzela nje uba kandifuna uyomosha ndibe nento nje apha. Okanye umzekelo ndithathe iteki kamamam okanye iteki zabantwana basekhaya ndihambe ndiyozithengisa. Kanye ndithathe ifowuni kalapha ekhaya ndihambe ndiyoyithengisa kuba ndifuna iziyobisi. Injalo tatam. Awuveze zisile lezi ziyobisi. Ndimamele ke tatam. Injalo tatam. Bakubethe ke ngoku abo bahlali aba nale yarhale imali sele leningi le. Ndikhumbula uqala kwam ukubethwa ngabahlali. Khona umnganam omhlobo wam naye ndanditshaya naye, ngulo kanye wandifundisa, but ke ngenxeba kaThixo naye wasindiswa. Okay. Apha andiyazi yajampa njani, sasiqhekezile caba kuloo ndlu leyo, izindlu phofu i-area yonke, izindlu ezithile e-eriyeni. Andiyazi uba yajampa njani. Safunwa ke ngabahlali, safunyana kaqale kafunyanwa yena lelo mfo. Okay. Ndayothathwa nam ekhaya, sabethwa apho. Sabethwa. Kafowunela umalume wam elapha eKapa, wazenza utata wam. Okay. Esithi hayi mabaxolelwe, ndizazibhatala izinto bazithathileyo. Nyhani kuthe kusenjalo kafika iveni yamapolisa, saziyela evenini yamapolisa.
Sazile Nibala kubethwa ngabahlala kho hey sazasinda haleluya, sibale kubethwa ngabahlali tatam, sasinda njalo. Okwesibini sasibethela into esingayaziyo, sasingayenzanga ke leya into. Okay. Khona ingingqi kuthiwa kuse-Zone 8 eGeorge. Nonye umfana but ongasekhoyo ngoku kuthiwa sabethwa apho tatam, sabethwa nalo mfana lowo, safakwa nasebhutini, sibethwa ngabahlali. Into endimangazayo nje besibethwa nje namapolisa akhona phakathi kule nto. Sahamba sasiwe epolice station. Phaa zasifakwa eziseleni phaa, safike sabekwa ezikhondeyina phaa, sabethwa phaa. Sabethwa. Ndisuka kwiinto ezinjalo tatam, nokusinda, ukurhuqwa ngemoto. Okay. Ndabethelwa laa mini. Because abangani bam boyi-2 and zange batshabe laa mini. Kathiwa siyabizwa kwenye ishophu phaa. Ndabethelwa uba noba kuzutheni kuzothiwa siyabizwa and ndibizwa nabafana bamoshayo. Nyana ithe entliziyweni yam hayi mandingayi mna. Baya bona bobabini. Kanti ngalaa mini bazorhuqwa ngemoto. Sure. Ndiyambonga nje uThixo kwizinto andigqithise kuzo. Ngoba ke izinto ezinintsi ebekumele uba kubulewe mna bekubulawa abangani bam. Nakakufuneke kubanjwe ibingathi ndihanjiswa nezinto nezilo. Okay. Kakufuneke kubanjwe mna kungabanjwa mna, kubanjwa abangani bam. Ndikhumbula ekubanjweni kwam ibingathi bendingasebenzisi mayeza. Okay. Ndikhumbule ekubanjweni kwam ndandifuna ubulala umama wam. Ekhulelwe le ntwana ingumntakwethu ngoku, engumninawa wam. Andiyazi, andisakhumbuli nje istori sasisuke lapha but ndamleqa ngebhozo apho. Umamam wabalekela kenye indlu, wayondibambisa uqala kwam ukubanjwa. Okay. Wetatam. Utshayile ngexesha wenza yonke? Ndalitshayile laa xesha, ewe. Kuninzi nje bekusenzeka empilweni yam. Ndithi ndova ndithanda ndihambe ndiye nalapho kuhlala khona utata, ndihambe ndiyoqhekeza. Okay. Ndifuna ukuthi andiyazi noba ibiyi-anger tatam libindenza laa nto because bendimoshela kakhulu aba bantu basondeleyo kum. Bengathi ndicotyela uqhekeza, bengenahlobo leqhagi endingaliqhekeziyo. Okay. Ndinomngani wam phaa naye usindisiwe, besibiza yena kasibhidiweyo iNantsika. Yena bengekho hlobo laNantsika loqhekeza angakwaziyo, ebekude kakhulu. Ndingenombiza ngegama but sesindisiwe ngoku. Okay. Kunento ebendiyinothisa ke tatam sele ndiqhekezile kanye sikuloo mzi sithatha izinto, bendingayishiyi iBhayibhile. Bendingayishiyi iBhayibhile bendisiba kaBhayibhile. Into yoba ndizayithini andiyazi uba ngaba ndizayithini but bendiyithatha iBhayibhile. Nangomamam angayingqina loo nto ayithethe phaa endlini bekugcwala iBhayibhile phaa. Ungekasindiswa unjalo? Ndingekasindiswa. Le nto ikusalayo uba ngakuzibe eziBhayibhileyo. Bendikude kakhulu nensindiso elaa xesha and nakwistage ebendizibalele kuso besingandidibanisi necawe. Okay. Hayi, bezingandidibanisi necawe. Bendisenza loo nto ke tatam. Okay. Phaa endlini kwakunegaraji elapha ngasendlini. Okay. Kwakuneemoto phaa ezindala. Bendisithi into ekandizibile ndiyozifaka phaa, ndiyozigcina phaa emotweni. Okay. uThixo wenza ummangaliso. Kwindawo endandigcina kuyo iikhago zam, laa ndawo yaenda phi i-altar, isisakhiwo senkonzo namhlanje. Jesus. Ibandla likhonzela phaa. Ndizothi ndiyambulela nje uThixo ngempilo yam. Okay. Ngako konke andenzele kona, ngoba ndithi ndokujonga izinto endigqithe kuzo bekungengomandla am, nabulumko bam nokuba nengqondo kwam, but bekuyinceba nje kaThixo kanye bekusecebeni lokuba ngaba namhlanje ndibe kanti ndishumayela ivangeli. Okay. So kawususugqithe ke ngotatam kule ndawo ke ngokuthi now after uyenzile le nto lena yezi siyobisi, okanye mandiqale ndibuze kanje, ndidala nale mibuzo ndirhalela khe ndiyibuze kubantu abazibiza okanye bakuthiwa ngamapharapara. Ifilisha kanjani laa nto okokuqala yoba unikezwe laa gama loba uliphara wena, ulipharapara apha kuwe wena? Hayi, abalithandi laa gama. Abalithandi, alithandeki laa gama tatam. Ndihleli kakhulu naba bantu, aba bantu like umzekelo kasihleliyo like sitshaya, ungava into abazithethayo. Okay. Ngabantu abanamaphupho tatam but andiyazi ke kuthini.
Cause kangobe sendingene deep eziyobisini bendinokuphupha lokuba ngaba ingase ndiyeke ukutshaya but bekungayekeki ukutshaya. Abanye banqwenela uba ngaba kanye bafumane imisebenzi, abanye bayanqwena nje baneminqweno emihle ebomini but andiyazi le nto ibophileyo. Abalithandi elaa gama. Okay. Abalithandi elaa gama tatam. Okay. Alright, ndivile loo ndawo leyo kuba ndiyayicinga nam into yobana laa nto yokuba uzifihle urejektiwe yenye yezinto elithitshe lathu ubana uyuqhekeza more just because kakade akho mntu uhoyileyo, akho mntu unakileyo. So ndiyazicingela nje uba inoba kuye kube njalo xa kusenzeka le nto leyo umntu aqhekeza okanye aye engena deep more and more kwiziyobisi. Tatam kunjalo ngoba kalapha ebuphareni tatam kunezigaba ngezigaba. Okay. Ngoba uyakwazi umzekelo unjengomntu omkaNomfula ongenamncedi. Ngoba ka uyiqala iziyobisi uyatshaya ngendlela erayithi useklini elaa xesha usakwazi ukuzinakekela but eziya uba ungena eziyobisini uend apha tatam sowungafuni nokuhlamba, sowungasakhathalelanga nabantu. Okay. Yilaa nto sibona abantu namhlanje ekuthiwa ngoobherhi. Okay. Abachola iitoti. Injalo tatam. Le ndlela uyicebisa ngayo yazi tatam indifundisa nto cause ndiyabona uthe mos wawuphila impilo ka-I don't care, impilo yokungakhathali. Amen. Ndiyabona, so ndiyabona uba ngokolu hlobo ucebisa ngalo le enga elapha ngaphakathi apha kuwe okokulimala kwentliziyo yakho kukwenza into yobana uqalise ungaziboni value nokuzixabisa kwawena, and then the more usonakala is the more uye uphinda futhi uyicaphukele nto yokokunakala kwakho, uye uphinde uphile impilo ka-I don't care more. Andiyazi uba ndiyicacisa kahle xa nditsho kanjalo na. Uzibona u-useless ngoku uqhubekeke uba hayi man ndi-useless. Injalo tatam, the more ubani umosha ukungafunwa ngabantu, ubhebhethwa ngabantu, the more ubani ungena deep ekumosheni. Cause abanye bade baxotshe nakwiingingqi zabo. Okay. Umntu abele utshaba le ngingqi yakhe. Okay. Umntu emini akabonakali but ebusuku nguye oqhekeza engingqini yakhe. The more ubhebhethwa ngabantu, the more ungena deep tatam ekumosheni. Ngoba usifila uwedwa urejectiwe ngabantu ungafani nabanye abantu. Kube worse ke ngoku awubona aba wawukhula nabo. Wawufunda nabo uzibone ungengomntu like unokuphila nabantu. Okay. Unokusebenzisana nabantu. Deske ulamkela igama lokuba ngaba wena usisikolo uliphara. Okay. Wetatam kuba njalo. Zibalulekile manje ezinto uzithethayo because ndiyaqaphela into yobana umntu nyhani uqala kancinci kwezinto then ayengena nzulu buye butshintshe kuye siba mfiliba futhi even nobomi bakhe. And eyona nto ndiyiqaphela kakhulu into yobana laa nto yalaa mpilo iba ngumthwalo. The more usona is the more usiba nomthwalo okusindayo and the more uzokulithela ekuthini uhambe uyotshaya more, uyofuna le izokwenza uba kucimeke le nto le ntlungu oyivayo. Andiyazi uba ndi-understanda kakuhle na nangohlobo nawo eyayisenzeka ngayo apha kuye le nto uyithetha ngayo. Injalo tatam, injalo. Cause uyakwazi kulaa mpilo umzekelo umoshe ngoku. Okay. Kuthiwa uyafunwa ngamapolisa, uyafunwa ngabahlali. Ingase utshaye more. Okay. Ingase utshaye more kuphele nje le nto, andiyazi kwenzeka ntoni. Ingase uqhubekeke nokumosha uba ngabe uyabanjwa ubanjelwe into oyaziyo. Okay. Uba ngabe ubulawela into oyaziyo. Nalaa nto ke tatam ufumaniseka into yoba ngaba umoshile kule ngingqi uhambe uyokuhlala kanye kokwabo kwalo mjita. Uhlale nobabini. Kufuneke umoshile phaa kuze ibe kanti niyatshaya, kufuneke umoshile. And awuzufika nje emajiteni ungenanto, kufuneka ufike emajiteni unezinto. Ndicinga uba yenye tatam isiphushela ukuthi masimoshe ngamandla kanye bamoshe ngamandla. Okay. Now ndiyafuna ke tatam ukhe siqhubeke ke ngosibheke phambili. Ukuthini ke ngoku usindiswe kanjani ke ngoku kuyo yonke le meso okanye le meko le ubalisa ngayo? Uhlangana kanjani ke ngoku noYesu? Kwenzeke ntoni ke ukuze ube uyasindiswa? Ngakuvele nje kwelaa cala elo linjalo. Tatam ndikhumbula ukusindiswa kwam bekungo-2013. Okay. Ndisukozama imali yepilisi eSite C. Okay.
ndisuke e-side C ndihambe ke le ndlela i-straight ye-side B ihamba ngaseMneway. Ndibone ke le ntombi ndandizibonela nje mna intombi enoncuma nayo. Okay. Sihambe ke sinqokole sithe ka sawugqitha ngasententeni eyayibekwe eFrance. Athi lo sisi, hayi ke mna andithandani nabantu abangasindiswanga. Okay. Ndiqobe hayi mandingene. Okay. Andingeni ke uba ngaba ndifuna insindiso, ndingena nje uba ngaba ndifuna ukulungelwa. Kanti uThixo sele ibambile inhliziyo yam. Ndaqaphela into enye. Jesus. Ekungeneni kwami enkonzweni kwenzeka nje enye into even apha emzimbeni wam. Yaba ngathi ndikwenye indawo. Kudala ndahamba inkonzo ngasekukhuleni kwam, but kavele kanotshintsho. Yaba ngathi khona into nje endombathiswa ngayo ekungeneni kwam. Nangoku ndiphumayo yangathi andingulaa Samuel kavele kanotshintsho nje ngo-day number 1. Kakubane kuthiwa ke kakamkela uYesu, abantu abafuna ukamkela uYesu mabaze ngaphambili, bendisiya oko mna uyokamkela uYesu. Ndaqaphela into eyi-1, inoba zange iphele iveki i-appetite yezinto ebendinazo zavele zaphela nje. Ndavele ndayeka utshaya, andiyazi kwenzeka ntoni. Andabi na-appetite yokutshaya. Zange kukholwe even umama ondizalayo wathi kayixelelwa ngumalume wam uba ngaba hayi ndayeka utshaya, wathi not owam umntana angeke ayeke utshaya. Wasuka eGeorge ngesipidi waze eKapa uzokubona ama kuthiwa ndiyekile utshaya. Kaqale kapho ke ukuhamba noThixo tatam. Ndabane ndiquqela ke abazalane kakuthiwa baye eTreyfontein nam ndiye eTreyfontein. Kakuthiwa baye endaweni ethile nam ndiye kuloo ndawo. UThixo wayibamba ngohlobo olusisimanga inhliziyo yam. Uba isandigcinile nangoku. Okay. Ndisahamba naye. Khawungene ke tatam, ndiyayifuna kakhulu le ndawo yokuthi ke ngoku ngexesha wamkela uYesu and uziva that kunale nto ngathi uyayombatha ngoku apha. Kunala mandla ndiwavayo mani kule ndawo ibalisayo phayana, endiyarhalela nje ukuthi usinabisele nzulu kulaa ndawo leyana nge-transformation, ngento eyafika yenziwa nguYesu entliziyweni yakho, and nokuthi futhi indlela abazalwana ababayiyo. Yintoni le nkcazo waye wayifilisha xa ungena phaa enkonzweni ngoko, okanye ubungayifilisha okanye obukade uyidinga empilweni yakho nje, something like that, ngoba I feel like kukhona into ekhoyo kule ndawo ndiyibuzayo apho kwesi sitori sakho sibalisayo. Number 1 okokuqala tatam, ekungeneni kwam zange bandijaja abazalwane. Noba ngaba ke zange ndizichaze uba ngaba ndisisikoli, but bendiyincwadi ebhaliweyo. Uba sisikoli esingena apha. Ndafike ndamkelwa ngobubele. And enye into eyandenza ndomelela elukholweni, ndafika kukho abantu abasuka kule ndawo ndikuyo. Okay. Ababezizikoli, ababekhuthuza abantu, ababemosha abantu. Yenye nje yezinto ezandomelezayo. Okay. Ndabona umahluko kakhulu. Ndabona umahluko kakhulu tatam, even emoyeni wam. Kanti phakathi kwabangcwele bekungafani. Nothando endalifumanayo ebazalwaneni lulo landibambayo uba ngabe kanti ndisahleli kuThixo ndabanjwa luthando. Okay. Injalo tatam indaba yam. Usabalisa ngale nto uyithethayo ke tatam, yento yobana bayahlukahlukana kwa aba bantu aba bangamapharapara. So kunento endiyinothisayo, into yokubana kule ncwadi endiyibhalayo kunezinto eziyi-5 eziziinitsi zomntu. Umntu nomntu unee-needs eziyi-5, iinto azizidingo kuye. So eyokuqala i-need ekuthiwa yi-belonging. So which is umntu nomntu urhalela into yobana abhilonge somewhere. Kube khona abantu azifilisha uba ndiyabhilonga apha. As ubalisa ke ngowena kwelakho icala, ndiyafunda into yobana iyinyani mani le nto le, just because ngoku ngexesha kusepareyitha abazali bakho uye wazifilisha wena uphakathi naphakathi. Kuthiwa le nto yobana awuzazi uba ubhilonga kuloo mama okanye ubhilonga kuloo tata. Abanye abantwana bona babona bephuma kwifemeli eyi-1.
which is bayabhilonga, bayazi uba ndinabazali, bayabonakala futhi nangendlela ababona ngayo uba ndinabazali, yabo. And at the same time le nto uthetha ngayo kwaba bantu uthetha ngabo ndiyibona futhi iaplaya futhi nakwaba abantu uthi wena bazalwa nazii-owners bayathengelwa zonke iimpahla, ngoba nakubo iyenzeka laa nto leyana whereby umntu endaweni yokubana afumane uthando, ngoba uthando yeyesibini kwezi zinto ndithetha ngazo ziyi-5, uthando. So we-belonging nothando. So endaweni yoba afumane uthando ngokwale ndlela arhalela uba angalifumana ngayo yena uthando, because umntu nomntu uyohluka mos kwindlela afuna uthandwa ngayo. So nendlela mhlawumbi eyinidi apha kuyo, mhlawumbi omnye akazazi noba udinga ntoni nothando oludinga ngaluphi nohlobo. So which is enye yeeproblem esihlangana nazo leyo, yabo. So which is ndizama nje uveza le ndawo ukuthi omnye uneproblem yo-belonging, akaziva ebhilonga somewhere. Omnye ngapha ecaleni ukhangela uthando, and then omnye ngapha ecaleni uvela athengele impahla, athengele yonke into, enzele yonke into efuneka mayenze lapha ekhaya, kanti eyona nto ayidingayo luthando. Omnye ngapha ecaleni umntu enye inidi yomntu yinidi ekuthiwa yi-validation. So which is laa nto yokubana umanixelela uba ubalulekile, uyathandwa, ungumntu senjo ezaa zinto uziva uba hayi maan yazi ndixabisekile, ndibalulekile apha, yabo. So yinidi le ekhona apha yesithathu. So abanye abantu ngenxa yozifilisha bengengobantu, baphethe ke ngoku befumana uba ukuzifilisha bengabantu xa bethe badibana nale gruphu le yaba bantu aba abangamaphalaphala, because bazibona bonke izimo zabo zifana. Then ke ngoku eyesine into yi-power. Umntu nomntu ufuna uzifilisha esemandleni, yilaa nto ethi xa uphethe igani ke ngoku uziva uba ya ndincokoncoko ngoku akho mntu unondichika. Yenye into futhi engakhange umntu engene kuyo khange ndikubuze loo ndawo uba igani lena nayo obukho wafika napha kuyo. So eyesihlanu into indaba ye-purpose, that is umntu udalelwe uba ma-explore futhi akwazi uba afunde into ezintsha, yabo. Urhalela uku-experience izinto ezintsha, urhalela uexplora izinto ezintsha. So which is laa nto ikwenza ubana xa usuka kweli cala le-Mendrags, I mean kweli cala letiki, uqonda uba makhe ndifune ufumane uba yi-Mendrags, mhlawumbi yona inondinikeza enye into. So ndifunde loo nto leyo ukuthi hayi maan le nto ndiyibhala apha kule ncwadi ndiyibona ilapho esi sitori eso uthetha ngazo, noba ikhona nayo nto ofuna ukuyiphawula kule nto ndithetha ngayo na. Nje ndiyawuvula nje lo mbuzo lowo. Mhlawumbi ngakuso uphendula laa ndawo yesaa sibham uba uthe wafika na wena sibhamini. Senje just nje ukungqina le nto ndiyithethayo, nokuthi mhlawumbi uyayibona na, ubona ntoni le nto ndizama uyicacisa apha futhi at the same time nam ndobe ndiyageyina into endinoyibhala futhi kulaa ncwadi ngokuthetha kwakho. Tatam, ndifikile kwindaba yesibham. Okay. But not ixesha elide, andisibethanga xesha lide. And bendikhula ngoko as uba benditshilo ndathi oobhuti ebendihamba nabo ibingoobhuti abadala. Okay. Ndihambe ndahamba ndachaphazeleka nakwi-gangster ndali-28. Okay. Ndizophendula umbuzo wakho tatam, andinoba ngaba ndikuva kakuhle. I think tatam eyona nto luthando. Okay. But eyona nto ndifuna ukuyibethelela kakhulu ebazalini nakuwo wonke umntu okule ngxaki, kuyadingeka ukuthi kuthandazwe kakhulu, umntu athandaze ngabantwana bakhe. Okay. Ngelinye ixesha ngovi yam omnye alifumana uthando, omnye azifumana zonke izinto, Okay. but sisimo nje esimngqongileyo okanye indawo akhulele kuyo endaphe echaphazeleka kwinto zee-drugs neziyobisi. Le indaba yona yodwa ifuna uThixo. Okay. So which is nemimoya le kaSathana nayo uthi ke ngoku ikhona. Nemimoya tatam, Yes. nemimoya. Ngelinye ixesha nyhani omnye akadinga into. Omnye uyaphangela, athi sephangela ephangela kwindawo erayithi, aphenduke ipharapara. Abe lipharapara. Nabo ke baninzi ebendihamba nabo. Ibingoobhuti abarayithi bebephangela but wa-end up umntu elipharapara. Abanye abasaphili kulo mhlaba, abanye batshona. Indaba enje tatam idinga uThixo. Okay. Idinga uThixo. Nothando, abantwana nibanike uthando bakhule ngendlela erayithi, ngoba nohlobo abantu abakhule ngalo iba nemthalelo ekuthini umntana abe lipharapara. Okay. Ngelinye ixesha ke ukhule kakuhle but umbhaqa selipharapara aphuncuke ezandleni.
Okay. Ndiye ndithi ke indaba enjalo idinga uThixo. Abantu babuyele kuThixo. Abantu bazama ukuqonda izinto kuThixo. Okay. Wetatam. Amen. All right. Ndiyafuna ke ngoku sizawugqitha kulena indaba sikhe singene kweli cala lensindiso yakho ke ngoku. Ngakho ndicacisele into yobana ngokwendlela sowubona ngayo ngosustadisha ngayo nobomi bakho ngoku, yintoni mhlawumbi abazali bakho ingabaye beyenze ngcono? Futhi at the same time nathi singabantu ingayintoni esinoyenza ngcono ebantwaneni bethu? Sozibalile iindaba zomthandazo kodwa ndiyafuna nje uziqinisekise zonke ezi zinto uzithethayo. So futhi at the same time thina silibandla iyintoni irole yethu? So which is ngabazali, thina sithi singabantu bokuhlala, which is ngabazalwane esithathu into. Zintoni ii-roles zethu kwaba bantu sibabona bemosha, bengamapharaphala, betshaya ii-drugs? Uthi wena xa ubona ngokuyakho indlela obona ngalo, yintoni esilelayo futhi yintoni uba inokwenziwa ngcono ukuze bakwazi uba bayancedakala aba bantu abaya? Tatam, ngehlobo endibona ngalo siye sifune ukuzibhekelisa kakhulu kwaba bantu. Okay. Ungafuni ukwazi uba ngaba kwakutheni kanye imeko yakhe like ungumntu okhule njani. Ngelinye ixesha abanye abanamakhaya, Okay. abanye abanamakhaya, abanye bayafuna ukutshintsha but abaziboni betshintsha ngenxa yendawo okanye ngenxa yesimo Okay. ababhekene naso. Okona ndifuna ukubethela kakhulu ukuba ngaba masizisondezeni kwaba bantu, sithethe naba bantu, ngoba tatam bungahlala phantsi ngelinye ixesha uhlale nabo phantsi umbuze uba ngaba kakutheni. Okay. Ukuzibeka nto lapha ungakhala inyembezi. Izimo zaba bantu azifani. Azifani izimo zaba bantu. Kunomzekelo nje womngani wam owasindiswayo namhlanje, Okay. osindisiweyo. Baninzi inoba bathathu bangaba bakho bane. Okay. Ndinomngani wam endandithanda umshumayeza gqithi ngoku sendisindisiwe. Yho, ndandimshumayeza and ngohlobo endandishumayela ngayo kuye kakungekho themba lokuba ngaba angasindiswa ngohlobo owayelilo. Okay. But zange ndincame, zange ndincame tatam, ndamxela ngoYesu. Namhlanje ushumayela ivangeli. Nomnye umfo ke lo yena wayendifake ke ezi zinto zee-drugs neentoni. Naye zange ndincame kuye, ndandithetha ngoYesu, ndimshumayeza ngoYesu. Namhlanje unomzi, utshatile. Okay. Impilo yakhe nje irayithi, wancedwa kakhulu nguYesu. Ndifuna ukuthi mna tatam kuyo yonke into kufuneke kuthethiwe ngoYesu kwaba bantu. Ngelinye ixesha abanye kwaphakathi kwabo ngabavangeli. Ndaqaphela into eyi-one nandibukwayithetha. Inkoliso yabantu abanintsi abangamapharapara baphenduka babe ngabavangeli. Okay. Abanye ngabaprofeti kaphaa kubo, abanye ngoo-keyboard player kaphaa kubo. Ndibethela kakhulu tatam uba ngaba bachazelwe ngoYesu, Okay. bakuthethwe ngoYesu. Ziba nam lafika ilizwi kathetha ngezwi nakum ndangulo mntu ndinguye namhlanje. Zange ndibethwe, abazali bayenza indima yabo, but zange kulunge nto. But mhlezikweni ndaze ndafumana izwi, ndancedakala, ndayile ndoda ndiyiyo. Kathethwa naphezu kwempilo yam, kathethwa ngoYesu, ndancedakala, ndayile ndoda ndiyiyo namhlanje, etshatileyo enabantwana, encedwayo nguThixo. Ewe tatam. Okay. Kulaa ndaba uthetha ngayo andifuni uba siyishiye nje laa ndawo leya. Ingaba bakhona abantu ke ngoku othe nawe xa sowuhleli phantsi nabo wasiva isimo sabo wathi xa ubonayo, hayi maan lo mntu lona akayiyongo le nto bendimbona eyiyo ngexesha ebendiphaa kude. So senje nakwaba bantu uthetha ngabo as uncokola nabo bashumayeza ngoYesu, ufunda ntoni apha kubo ngobomi obo babo? Yho, ndifunde lukhulu tatam. Ndaye ndaqaphela ukuthi yimimoya. Abantu ngelinye ixesha abayenzi into ngoba bethanda. Okay. Umzekelo, ndinomfana wayerejectwe kakhulu ngabantu eGeorge.
bebembona nje njengomntu abangamsebenzisa dana aphinda abuyele phaa. Uthi laa mfana ebelala nezinja Yho. kwindawo ebelala kuyo unabo abazali. Uthi kwindawo ebelala kuyo ebelala nezinja bezisonga ecangwenja. Ndaye ke ndazama ukumbuza uba ngaba inoba kutheni, like bekusenzeka ntoni because unabo abazali. Uthi naye akayazi uba ngaba bekusenzeka ntoni empilweni yakhe. Like akayazi tata uba ngaba bekusenzeka ntoni empilweni, ibingumoya nje kaSathane. Izinto ebezifake kuye emzimbeni, wayenezinto iirekeni ezininzi apha ezingalweni. Likhona izwi elithi zonke izinto ebezingathi ziyinzuzo elaa xesha bendingekakholwa. Uthi ke ngoku sendikholwa, uthi ndiye ndizibalele ekuthini ziyinkxwaleko okanye ziyinkunkuma ezaa zinto. Yes. Ngoba ndithi ka ndimbuza ngezinto ebegqithe kuzo okanye izinto ebezenza, akhangeleki like njengomntu ingathi ngumntu lo ebengekho mzimbeni. Wetatam, ngoba ka ungenaYesu ungumzongabiyelwanga. Ezinye izinto ziyenzeka nje ebomini bakho. Zisenziwa nje imimoya nje ekhohlakeleyo. Wetatam. Alright. No, siyabulela kule ndawo leyo tatam. Ndiyafuna ke ngoku ke siye emaphethelweni ukuthi sibuvale obubungqina kule ndawo. Yabo. But before siyofika apho kuloo ndawo leyo, now that sowusindisiwe ke ngoku, uzibona wena uyintoni wakho umsebenzi ke ngoku apha evangelini, ufika wabona uba heyi, hayi mani umsebenzi wam okanye loo nto endiyithandayo apha entliziyweni yam nantsi mani kweli cala lingapha. Khawusose ungena nje apho kuloo ndawo leyo injalo. Tatam, kunamazwi ke ayidla ngothethwa ingwevu yam Okay. esithi umntu unqabile umntu. Kuneli lizwi elithi uthi ndiyakuthumela abazingeli nabalobi bentlantsi baze babazingele ezintabeni nasezindulwini nasemiqhorhweni yengqondorha. Ngamanye amagama kunabantu abakwimiqhorho yengqondorha, abantu abafihliweyo nguSathane. Mna tatam entliziyweni yam ingase kuyolandwa imiphefumlo. Okay. Yokulanda abantu bakaThixo abafihle kwimiqhorho yengqondorha, ngoba uThixo uthi unganga wonke umntu angasindiswa afikelele kuyazini nyani. Wonke umntu angasindiswa afikelele kuyazini nyani. Ngoba mnye umlamleli phakathi komntu kwakunye noThixo, nguKrestu yena yedwa. Wetatam, entliziyweni yam ndinentliziyo yokuvangela. Okay. Entliziyweni yam. Laa nto ubuyithetha into yobana le nto yoba umntu alipharapara ngumvangeli lo. Uhambe yoba njengoba uSathane emsebenzisa nje for uba makabe ebantwini amoshe abantu, kahle kahle ngokweplani kaNkulunkulu makabe ngumntu onceda abantu. Makabe ngumntu okhangelayo uba ndingamfumana kanjani laa mphefumlo. Jesus. Wayedla ngokuthi utata wethu laa mandla ubuwasebenzisa ngelaa xesha, laa pace ubuhamba ngayo, le pace bekusaphose uhamba ngayo nalapha endlini kaThixo. Ndaye ndayisebenzisa laa ndawo. Wetatam, laa mendu bendisebenza ngawo elaa xesha bendingekakholwa, ngalaa mendu ndihamba ngawo apha entsindisweni. Okay. Wetatam, ukuququzelela izinto zikaThixo nokulangazelela uThixo. Ayisithi elaa xesha ndandilangazelela ukuba phaa kwinomboro. Ndilangazelela ukuba kwirem eziphaa phezulu enomborweni. Nalapha kaThixo ndilangazelela ukufuna uThixo. Ndilangazelela izinto zikaThixo. Amen. Amen. Okay, nabo ke abantu ke tatam, ngoku ndifuna ukuthetha nabo. Kunalo mntu lona olipharapara ngoku njengoba sithetha ngoku nawe. Ndiyafuna ukuthetha naye mani. Ifemeli yakho mhlawumbi kudala imzama but akazameki. Mhlawumbi naye unendlela asibona ngayo kwayena. So kakuthethe naye lo mntu lona. Mhlawumbi uzibona yena seke-useless, sekengeyonto. Jesus. Uzibona nje kuphelile ngaye. Jesus. So ndifuna nje ujonge le kamera lena uthethe naye, nanku umntu ubukele ngoku apha. Mhlawumbi umzali ngoku uzothatha le video yakho abukelise lo mntwana wakhe. Amazwi ozowathetha kuye azokwazi uba ayitshintshe impilo yakhe lo mntu lo ubukeleyo. Ndizothi namhlanje kuye wonke umntu omameleyo le video, especially aba basekule meko bendisuka kuyo, ndizothi bafethu ningalahli ithemba.
Nam kakusekugqityiwe ngempilo yam uba ngaba ngeke ndibe yinto yanto. Nam kwi-stage ebendizibalele kuso ebomini besingandidibanisi nento yoba ngaba ndibe kanti namhlanje ndilapha ndithetha ngoYesu. Amen. Ndizokuxelela namhlanje uba ngaba usenobomi. Nakule meko uzibhaqa ukuyo, maybe awulali ebusuku ngunembeza, maybe awulali ebusuku zinto ozenzileyo. Ndizokuxelela mntakwethu, ndizokuxelela my sister, nawe wagangxeleka kwi-drugs. Likhona ithemba elinguYesu. Uba ngaba wathatha indoda enjengama nawe usengakunceda. Ndizoxelela nawe mfethu omamele le video esetrongweni, ndizokuxelela ikhona indoda engumlamleli. Ukuba ngaba wanceda indoda engunobhala usengakunceda namhlanje. Uba ngaba wanceda indoda engumgxobi usengakunceda namhlanje. uThixo ayingomkhethe wabuso bamntu. Ndizoxela namhlanje mntasekhaya, uThixo uYesu ungamandla kaThixo, akukho kungenzekiyo kuye. Ungalahli ithemba mntasekhaya, ungalahli ithemba. Kule meko uzibhaqa ukuyo ukhona umhlawuleli, ukhona umlamleli onguYesu waseNazaretha. Ndizokuthetha nawe mzali omamele le video, ungalahli ithemba mntasekhaya ngenxa yomntanakho. Ungalahli ithemba mama, unganqami. Ukhona uThixo ongamandla kaThixo owayinceda impilo yam, owabanceda abazali bam. Namhlanje abazali bam banephisi ngenxa yam. Abazali bam namhlanje bava kamnandi ngenxa yam, egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Amen. Tatam, siyabulela kakhulu mani ngalento oyithethayo. Nanto nje nofana ndiyongeza nje kule nto soyithethile based on yonke le nto sesithethe ngayo apha, into yoba mntana wasekhaya, ubomi bakho mani buxabisekile, bubalulekile. Thina singabantu nyhani ke singakujongela phantsi, thina singabantu singakubiza ngamagama, thina singabantu singatsho sithi wena sowufanele nje ukufa okanye uyobolela ejele. Kodwa uNkulunkulu akaboni njengohlobo esibona ngalo thina. UThixo ongumdali wethu akaboni ngale ndlela thina esibona ngayo. Makebona wena yena uThixo ubona umntwana wakhe, ubona umntwana okumsebenzisa futhi, ubona umuntu onokwenza izinto ezinkulu zakhe uThixo. Ndiyayithanda ke indaba wena tatam yokasivelela laa ndawo kaPawulos. Ithi iBhayibhile bamos wayengumbulali uPawulos, wayenikezwe neencwadi zoba abulala atshabalalisa abantu bakaThixo. Kodwa kwafika inceba kaThixo kuyo yonke loo nto leyo injalo. Koko kufuna kwakutshabalisa abazalwane, kwafika inceba kaNkulunkulu yamehlela, wabe uPawulos uyatshintsha ekuthini ngoku ungulaa mntu obungumbulali waba ngumvangeli okanye waba ngumpostile owayegqotyiwe nguThixo. Futhi at the same time iBhayibhile lena apha kwiTestament entsha ngoyena mntu obhale iincwadi ezininzi, just because uThixo wayeneplan phezu kwempilo yakhe. And uSatana, the only thing ayenzayo uSatana bazalwane, ufika athathe le nto kaThixo lapha kuwe ayisebenzisele for uzuko lwakhe. So nakuwe njengoba nyhani ke uzibona uyile nto ozibona uyiyo namhlanje, kuneplan kaNkulunkulu phezu kwempilo yakho. NjengoSatana ekusebenzisa for ulilisa abazali bakho, ulilisa abantu, wena uvuselwe nguThixo ukuthi ukwazi ukunceda abanye abantu. Abantu abaninzi bancedekale ngawo, ifamily yakho iphile ngawe. Ayibo, amen. But uSatana usebenza ezo zinto ezo zinjalo for uba ayigqwethe loo nto leyo, akwenze into yokubana ungabi yonto, okanye akuxelele into yoba awuyonto just because ebona into kaThixo ephezu kwempilo yakho. Abanye bethu bangosiyavuya, abanye bethu bangosiyamthanda, abanye bethu bangothemba, abanye bethu bangothemba lethu, just because kwakunethemba lento yobana abazali babenethemba lokuba lo mntwana lona uzobuya avuse elikhaya. Just like utata wethu lona, igama lakhe nguSamuel, of which ligama lomprofeti owayemkhulu eBhayibhileni leyo owayenguSamuel. But uSatana uleqe laa gama, uleqe ukuthi atshintshe laa nto into yobana waziwe ngolaa hlobo uba nguSamuel, akwenza into yobana mawube ngumprofeti wakhe yena Satana, okanye ube sisisebenzi sakhe nesigqila sakhe yena Satana. So my brother, my sister, bendithanda nje ukongeza loo mazwi angonjalo okuthi uxabisekile, ubalulekile. UThixo futhi usenenjongo ngempilo yakho. Kubalulekile nje ukuthi impilo yakho nawe uyinikele kuYesu. As uba uYesu amncedile utata wethu apha, nawe angakwazi ukuthi akuncede kobakho ubomi. Ngoku we are going to open eli thuba eli lento yobana sivulele uYesu ukuthi azongena kweyakho inhliziyo, ube nawe uyakwazi ukuthi usindiswe, ube nawe uba nobuhlobo kunye nomdali wakho uThixo.
ngoba yona nto eyakhe yabaluleka le. And futhi into endifuna ukuyithetha nje into ethi asifani nge-pace bazalwane, and asifani nge-pace yokuncedakala kwethu. Omnye uthi engena nje entsindisweni, the day asindiswa ngayo abe ufumana uncedakala, uyayiyeka bonke otywala nezo zinto ezo zinjalo. Omnye kuthatha ixesha ukuthi akwazi ukuthi ancedakale. So nakuwe ke ucaba uyasokola wena umane ubuyela umva sowuthe ubheka phambili. I am here to tell you ukuthi uThixo unenjongo ngempilo yakho. Keep on moving, don't give up. uThixo usenenjongo ngempilo yakho. Amen. So tatam ndiyafuna ke ngoku abantu ubana sibamkele uYesu ngawo lo mzuzu lona, lo othanda inhliziyweni yakhe uba akamamkele uYesu, nje ukuthi athi lo mazwi ango ukuthi enza kanjani na, nawe ubusekhona phofu into ofuna uyithetha before obe uyamthandazisa okanye after, uvumelekile uba uthethe. Amen. Ndizawuvula ithuba elibaluleke kakhulu. Ithi iBhayibhile kwabaseRoma, uvuma ngomlomo uYesu lo ukholwe ngenhliziyo ukuba ngaba uThixo wamvusa ke labafileyo, ithi uyakusindiswa. Amen. Linye ke bathandekayo igama ekumele sisindiswe ngalo, ligama likaYesu Kristu. uYesu yena yedwa unyana womuntu owazinikelayo khona ukuze abe lidini lenhlawulelo lokuhlawulela abaninzi ezonweni. Amen. Ithi iBhayibhile tatam uNikodime owayekhokhela abantu kodwa kunento inqaba wayengayazi bangaba umuntu uyazalwa ngokutsha. Asiyeki isibantu zicawe zabo, but isango linye lokungena ezulwini nguYesu. Jesus. Mnye umlamleli yekamva nje sisiva ngabanye abalamleli, but lokubhalwe ngaye eBhayibheleni mnye nguYesu yena yedwa. Ndiza kuvulela thuba namhlanje lokuba ngaba ndikamkelisa uYesu njengenkosi nomsindisi. Ukhona kume kuloo ndawo ukuyo. Ndicela uvala amehlo wakho, uphakamisa isandla sakho. Jesus. Sase right usiphakamisele ezulwini, uthethele amazwi ndizawathetha. Amen. Emva kwam uzawuthi Nkosi ndixolele Nkosi ndicela ungixolele zonke izikrexo zam zonke kuwe, izixeko zam, zonke iziphoso zam zonke kuwe. iziphoso zam kuwe. Ndithatha uhambo olutsha Thatha uhambo olutsha lokukuvuma njengenkosi nomsindisi. njengenkosi nomsindisi. Thabatha ulawule empilweni yam njengoThixo. Empilweni yam njengoThixo. Ndilahla konke Nkosi, Ndilahla konke. ndithatha isigqibo sokuba ngumntwana wakho. Ndithatha isigqibo soba ngumntwana wakho. Nkosi Yesu ndincede. Nkosi Yesu ndincede. Nkosi Yesu ndincede. Nkosi Yesu ndincede. Nceda impilo yam Nkosi. Nceda impilo yam Nkosi. Nceda abazali bam Nkosi. Nceda abazali bam Nkosi. Nceda ulutsha Jehova amabandla. Ulutsha, Jehova, Egameni lenkosi uYesu waseNazaretha. Yesu waseNazaretha. Cela uthandaza nani baba wethu oyingcwele, Thixo bethona amandla, unguJehova oyinqaba ende. Thixo bethona amandla, uthembekile Nkosi. Thixo bethona amandla, nceda Nkosi la mama, nceda la tata, nceda la muntu umtsha egameni lenkosi waseNazaretha. Thixo bethona amandla ngokwelizwi lakho. Thixo bethona amandla, uthi unganga wonke umuntu Nkosi angasindiswa afikelele kuyazini nyani. Thixo bethona amandla onke, siyazi Nkosi linye isango lokungena. Thixo bethona amandla ezulwini, lisango elinguYesu. Thixo bethona amandla wazinikelayo, ngoba sihlawulelwanga Nkosi ngazinto zinokonakala ozigolide nozisilivere, kodwa sahlawulelwa ngegazi elinqabileyo. Thixo bethona amandla, ndiyathandaza Nkosi, nhlahlisa la mama, nhlahlisa la mfana, nhlahlisa la ntombi. Thixo bethona amandla, ubuqaqawuli bakho Nkosi buthi chapha phezu kwempilo yakhe egameni lenkosi waseNazaretha. Thixo bethona amandla, tshintsha Nkosi impilo yakhe Jehova amabandla, qala uqalo olutsha. Thixo bethona amandla egameni lenkosi uYesu siyabonga, likhulu igama lakho, uthembekile Nkosi. In Jesus name, amen. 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 Hayi ke tatam, siyabulela kakhulu egameni likaYesu waseNazaretha. uNkulunkulu nje angaqhubeka nokunceda akuthwale endleleni yakho yonke nje ukuphila. Ayibo, amen. So siyabulela kakhulu ke babukeli ngexesha lenu. At the same time nani yabona uba siyazama ubhatalaza bethu nani ubana esi studio sethu sizama uba masibe sihle. Ayibo, amen. Zonke ke ezo zinto ezo zenzeke ngenxa yeminikelo yenu nangoba nesixhasa. Siyabulela kakhulu ngezinto ezinjalo. Kusekuninzi kona kusafunekayo, nezi microphones zisafuna istand sazo esihle mntakabawo. Kuninzi nje esaza kwenza. Ayibo, haleluya. So siyayidinga kakhulu inkxaso yenu bethu nani neminikelo yenu nje. Niphosa nansi account number ke niyibona apha kwi-screen.
wena uba unento ofuna nje ukuyiphosta noba yiloo mali onayo ofikelela kuyo bethunana iyakuwenza umahluko kakhulu kule nto esiyenzayo just because siyayidinga kakhulu iminikelo yenu. Enkosi kakhulu kuye sanisekelele. Wena ofuna ke ulandelela into esizenzayo nento endizishumayelayo nento endizenzayo even nakoFacebook. UFacebook wami ngu-PST Bathanda Cwasi Cwasi, Facebook ndingu-PST Bathanda Cwasi Cwasi, and then apha ku-YouTube ke uyandibona ndinguBathanda Cwasi, and then nakuTikTok ndinguBathanda Cwasi. So ubana uyafuna ukufumana intshumayelo nee-services esiba nazo enkonzweni zikhona kwalapho kula Facebook wami. Enkosi kakhulu. At the same time next week which is nge-15, 16, 17 kaMeyi sizobe silapha eCape Town eKhayelitsha eCBD Hall. UThixo uzobe senza izinto ezinkulu phaa, sobe sinenkonzo kaMoya Oyingcwele. So ndiyathanda nje ukuthi ndikumeme kuloo nkonzo leyo kaMoya Oyingcwele, ungaphoswa. Iindawo zolala zikhona, ukutya kukhona. So ndiyacela nje wena uze nesiqu sakho nje umeme umntu nihambe niyokhonza uNkulunkulu, siyodada nje ubukhoneni bukaNkulunkulu. So iservice iyaqala on Friday ngo-6 o'clock late, siphuma phaa ngo-9 bulate nge-9:30 okanye ngo-10 ke ubulate, into enjalo nje. Yeah, then ke zikhona ke neemoto esizozama for uba zitransporte abantu abangabakuthi, kodwa eyona siyikhuthaza kakhulu le uba masibe sendaweni enye so that sizawuthandaza sonke. Yeah, and then ngase unga-arrange futhi in time ke uba uyaqonda ubana uzoba kude nyani uzodinga i-transport, ufowune in time, inamba yami uzayibiza apha. And then on Saturday ke ngosiyangena futhi ekuseni ngo-9 sizawuba ne-service esizongena ngo-9 kwaphaa kwela hall ese-CBD Hall. EyaSunday ke ibisasisokolisa ke kodwa ingathi ke sizoya ngapha ezantsi ndaba kuthiwa kuphi na sekuyasela holo lona, ndaba iRobert Sobukwe igama lalo lona, kodwa ke uzoziva iinkcukacha ezicacileyo xa uthe wandifowunela okanye waya phayana ke for uSunday lo, ngoba nguye osisokolisayo nje phaa since kuthiwa kuzongenela inkonzo phayana on Sunday kwela iholo esikulo phaya. Yeah, enkosi kakhulu ke bethunana. uYesu anisikelele, sihambe sobonana eKhayelitsha. Enye into asiphelelanga apho ke baphulaphula kuleni yalapha eCape Town inkonzo, sizohamba sotshona ngapha Mount Frere kwaBhaca nge-22, 23, 24 yale nyanga kaMeyi. Sizabe siphayana sizokwenza again le nkonzo kaMoya Oyingcwele nakhona phaya. So andirhaleli nje ubuphoswe, sizobe sinabantu abasuka ngapha koomaRhawuti Mntakabawo besiza kule yalapha eCape Town inkonzo, baphuma kule yalapha eCape Town bayotshona kweyase-Eastern Cape. Abanye bathi hey sifuna nje yaseCape Town yodwa uba sikwazi uba sifikelele kuyo. Abanye bathi bazotshona e-Eastern Cape, bathi sonilinda e-Eastern Cape thina. So sobe silapho ke eMount Frere kwilali ekuthiwa kusabadibanise, kunehholo elikhulu phayana, kuthiwa yilali lapha kufutshane ke nedolophu ke leyo. Amen. Nehholo elikhulu phaya, Chancele Road nje uhamba ngayo yokungena khona apho kwelo holo elo. Sobe sikhonzela apho egameni likaJesu waseNazaretha. Nantsi ke ifowuni number yam bethunana, uyobuza ke yonke into ofuna uyibuza, noba ufuna uthandaziswa, noba unengxaki onayo, maybe unengxaki nomntwana nawe odinga uba uthandaziswe kuye, mhlawumbe ke kukho ii-drugs yena, mhlawumbe wohlulwa nabutywala neento ezinjalo, sinakuthi sinithandazise. Ndicela ke ubambe nantsi ifowuni number yam. Bamba ke nantsi ifowuni number yam 078 327 9645. Ndiyayiphinda futhi 078 327 9645. Nkosi kakhulu mani bethunana, uYesu anisikelele kakhulu. Amen. Tata masipapayise nje Amen kaJesu. Amen. Hayi ke papayini bethunana, sobe yasibonaneni ke ngenye imini. Nkosini. God bless you all. Amen. Amen.